Wa ammal hajatul khafifatu, famathalu su'alihi qamisan liyalbisahu fauqa thiyabihi 'inda khurujihi, liyastural khuruqa min thiyabihi an a'yunin nas. Wa kaman yas'alu li ajlil udumi wa huwa wajidun lil khuti'i. Wa kaman yas'alul kira'a li farasin fit tariq wa huwa wajidu kira'il himari. Au yas'alu kira'il mahmili wa huwa qadirun 'ala rahilati. Fahadha wa nahwuhu in kana fihi talbisu halin bi idhari hajati ghairi hadhihi fahuwa haramun. Wa in lam yakun wa kana fihi syai'un minal mahdhurati thalathati minasy syakwa wadh-dhulli wa idza'il mas'ul fahuwa haram. Li'anna mathala hadhil hajati la tasluhu an tubaha biha hadhil mahdhurati. Wa in lam yakun fiha syai'un min dzalika fahuwa mubahun ma'al karahat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal hajatul khafifatu, dan adapun bermula hajat yang khafifah, hajat yang ringan, maka seumpama mintanya seseorang akan kamis supaya bahwa memakai ia akannya di atas pakaiannya seseorang, inda khurujihi, ketika keluarnya seseorang, liyastural khuruqa min thiyabihi an a'yunin nas. Liyastural khuruqa, supaya bahwa menutupi ia akan khuruq, akan, apa namanya, bekah-bekah. Min thiyabihi, daripada pakaiannya, an a'yunin nas, daripada segala mata-mata manusia. Ka. Jadi meunyoe hajat tanyoe hajat nyang khafifah, hajat nyang ringan. Nyan na huköm tersendiri teuntang meulakée. Man pakriban hajat nyang khafif nyan? Hajat nyang khafif lagée umpama tanyoe talakée bak gob bajée kamis untuk tapaké supaya teutôp bajée brôk atau bajée beukah-beukah nyang tapaké di dalam, ya bék deuh ibu di ureuëng. Jadi tanyoe bajée na, man bajée ka tuha, ka beukah, atau ka brôk that. Ha, sehingga beu deuh meunyoe tateubiet ngon bajée tuha nyan, di ureuëng, hai bajée ka meutampai, bajée beukah beu deuh. Keutôp aurat hai ka tatôp. Man untuk menghindari hana paih bak pandangan ureuëng sagai. Beu di ureuëng sagai. Tabeudôh teuk talakée, tameulakée bajée, talakée teuk bajée bak ureuëng. Nyan hajat nyang model nyan geukheun hajat nyang khafif, geukheun hajat nyang ringan. Hai man pakon geukheun hajat nyang ringan? Karena esensi pakaian nyoe keubutuhan jih tutôp aurat. Dalam hal nyoe, aurat ka teutôp, walaupun ngon pakaian beukah, walaupun ngon pakaian tuha. Jadi tujuan utama pakaian ka terpenuhi, tutôp aurat. Hai man hana paih sagai. Tapi dah tidak lakée. Nyan lakée pakaian untuk talapisi, tapaké luwa, ya, tutôp brôk bajée dalam, nyan tergolong dalam hajat nyang ringan, dalam hajat nyang khafif. Biar geutanyoe hana mangat. Beu teuh. Uroe raya paké bajée-bajée tuha. Hai péng beh hana ngon bloe bajée barô. Mangka uroe raya ka hana paih kan paké bajée tuha saban nyoe. Mandum di uroe raya nyan momen paké bajée barô. Jadi keubutuhan tanyoe keu bajée barô nyan kon keubutuhan untuk tutôp aurat, tapi keubutuhan untuk hai bék tapaké bajée-bajée tuha, bék tapaké bajée-bajée ka meutampai uroe raya, hana paih sagai. Nyan hajat cit, tetapi hajat nyan itamong lam hajat nyang khafif. Kemudian wa kaman yas'alu li ajlil udumi wa huwa wajidun lil khubzi. Dan seperti siman yang meminta ia, ha, karena udom-udom, padahal dianya itu yang memiliki bagi roti. Contoh lom hajat nyang khafif, tanyoe hai makanan kana. Kana ruti, nyoe ureueng pajoh makanan ruti. Cuman udong-udong jih hana. Hai ruti na, ruti tho. Biasa goe pajoh ruti ilap ngon madu atau ilap ngon susu. Hai tanyoe nyan nyang hana, madu nyan hana, susu nyan hana. Keu makanan kana, keu ruti kana. Nyan kebutuhan tanyoe kepada udom-udom, kepada menu pelengkap makanan, nyan bahagian daripada hajat nyang khafif. Hai peureulèe-peureulèe cit, ya meurasa bacut tapajoh ruti, bèk ruti tabeue meunan. Tetapi, tateukeudi pun hana peulengkap nyan, meuseu hana susu, hana madu. Ya, nyang deuk ada ngon ruti tho kan gadôh cit. Sama cit. Hai lom pih trok lam pruet ngon beuh, pane na beda that ma ruti talam ngon susu ngon ruti lam ngon ié putéh. Ka sama cit trok lam pruet deh. Untuk kebutuhan makanan tanyoe ka terpenuhi ngon ruti nyan. Cuman tanyoe na hajat ya ék tapajoh ruti, ya mangat tapajoh ruti, na kebutuhan kepada menu pelengkap jih. Peureulèe keu susu, peureulèe keu madu. Nyan ya lakèe madu atau susu sebagai pelengkap dari makanan, nyan itamong lam hajat nyang khafif. Wa kaman yas'alul kira li firasin fit tariq wa huwa wajidu kira'il himar. Dan seperti siman yang meminta ia akan kira, akan biaya ongkos. Li faras, baik untuk sewa, untuk rental, atau untuk barang gapu, bagi li faras, bagi kuda, fit tariq, pada berjalan, wa huwa wajidu kira'il himar, padahal dianya itu yang mendapati ongkos himar. Nah, keu tajak kana ngon tajak, kana honda. Man ureueng paih, ai mangat tajak ngon moto, hana keuneuk angén. Meunyoe keu taék RBT ka sép péng. Meunyoe ubit ngon RBT, sép péng. Meunyoe hajat tanyoe bèk ngon RBT. Bèk keuneuk angén. Teukeudi ujeuen bèk bulu teuh. Meunyoe taék moto, han sép péng. Nyan ya lakèe péng untuk biaya tambahan keu taék moto, sementara tanyoe tamiliki biaya tambahan, tamiliki biaya untuk sekedar ngon honda, nyan geukheun hajat nyang khafif. Au yas'alu kira al-mahmil wa huwa qadirun ala rahilah. Atau mendapati ia akan kira, akan biaya mahmil, biaya mahmil, padahal dianya itu yang kuasa di ateueh rahilah. Ha, taék moto pick up ai ka jeuet. Taék moto, untuk tajak barangkaho, moto pick up hana hubong. Mahmil nyan kan meunyoe ateueh binatang, meunyoe ateueh unta, mahmil nyan keunan jih ipeugöt na, naungan nyan, peugöt teumpat duek nyang paih. Hai moto pih, hana keunong uroe. Nyan untuk ya, hai sewa dan nyan hana péng. Hai tapi meunyoe taék ju meunan, ka sép péng. Hai moto pick up ka jeuet. Man moto pick up ka keunong uroe singoh, teuduek likot. Keunong uroe teukeudi ujeuen nyan, keunong ujeuen. Mai geutanyoe bèk meunan, peureulèe beumeutoh cit, tabeudôh teuk meulakèe. Nyan, jak lakèe nyan, nyan itamong lam kategori jak lakèe hajat nyang khafif. Man kiban huköm, man. Tameulakèe untuk kebutuhan nyang lakèe nyan. Fahadza wa nahwuhu in kana fihi talbisu halin. Dan maka bermula ini dan umpamanya, jika adalah padanya itu talbis keadaan. Kiban huköm nyang meulakèe nyan. Maka huköm jih meunoe. Apabila bak tajak meulakèe-lakèe untuk kebutuhan-kebutuhan nyang khafif nyoe, apabila saat tameulakèe na talbis keadaan. Talbis nyoe maksud jih mendramatisir. Na dramatisir keadaan. Kon lagèe buet tapeugah. Ha. Tapi na drama-drama jih. Bi idhari hajatin ghairi hadhihi, dengan menampakkan hajat selain ini. Tadramatisir keadaan watèe tajak meulakèe, dengan tanampakkan tanyoe butuh nyang kon ata nyang ka teusedia. Hai meuteumé ngon moto pick up. Ka tabeudôh lé geutanyoe, hana meukeunong sagai tajak ngon moto pick up. Peureulée ngon moto minibus. Ha? Hai meunyoe tasewa ju moto pick up, peurtama jih le teuramé. Sewa leubeh murah. Ha, meusti taneuk jak geudeh Sigli. Meusti moto pick up. 300 ribée, nyan 15 le teuh. Maka tabagi deh kan, 300 ribée bagi 15. Oh, nyoe dum na péng. Tapi meunoe. Hai ti, moto pick up, tabeuo deh meunoe ti tajak bak jalan tu. Lewat moto-moto laén likot. Mak meunyoe meurumpok tu. Moto kebetulan moto nyang meugandeng geutanyoe likot na aneuk dara. Kan apa kan? Ya, inan dah kan. Dikira lipéh aneuk, hana peucen sagai. Hai ngon moto pick up. Biasa moto-moto pick up nyan, hai mé-mé surée biasa. Nyoe kon tanyoe likot. Tudoh keunong kacamata, ka ridak lé bak ulée kan. Hana can sagai lagée nyan. Mangkiban nyang paih keu meunan. Rental Avanza. Meunyoe Avanza padum rental, hai meunyoe Avanza 500 ribée. Ha, 500 ribée. Man, hai le teupi tujoh deh. Meunyoe bunoe 300 ribée bagi 15 deh. Man meunyoe Avanza kan 500 ribée bagi tujoh. Meuhasé deh péng. Maté hana péng bak cara. Hai nyang na solusi, hai talakée bak soe nyang na. Nyan meunyoe bak tajak lakée nyan na, peue tajak dramatisir keadaan. Tadramatisir keadaan. Tajak nampakkan seolah-olah tanyoe beutôi-beutôi meuhajat that péng, memang harôh tasewa moto Avanza jih. Hanjeuet ngon moto pick up, memang harôh jih. Tajak nampakkan hajat yang berlebihan, kon lé sekedar hajat untuk ék fashion sagai. Nyan fahuwa haramun, maka dianya itu haram. Hareuem huköm jih. Pakon hareuem? Meupeungeut gob. Karena peue jeuet meupeungeut? Karena ka tajak dramatisir. Tapi meunyoe tapeugah jih lagée na. Hai ngon jak nyoe kana keu tapeugah kan. Nyoe kan ngon jak kana keu hai na moto pick up di 300 ribée lagée sewa, mam nyoe tabagi 15 bacut teupô sagai. Mam meunoe. Ha, hana fashion sagai nyoe, hana paih sagai. Ieu lileh aneuk dara keuneuk leubuet tateumé kawin hai tem lé. Nyan, peugah lagée buet, meunyoe geubi jeuet, lagée buet tapeugah. Tapi bék dramatisir. Bék ka tajak peugah ka hana pantas tanyoe teungku, moto pick up, ini tu gaya budak segala macam kan, nyan tutong uroe, tutong habéh hitam, teutrok keudeh payah tajak manoe lom. Bék berlebihan. Meunyoe berlebihan, fahuwa haram. Nyan huköm jih hareuem. Wa illam yakun, wa kana fihi syai'un minal mahdhurati tsalatsah. Dan jika tidak diperdapatkan akannya talbis. Meunyoe watée tameulakée hana talbis, na peugah keunan droe laju. Hai lôn nyoe kujak keudeh ngon moto pick up, ka jeuet tu beutôi jih. Man nyoe keu jak mangat duek, jak mangat, jak mangat duek, jak gron bacut, peureulée tasewa moto jih, man péng nanti, leubeh péng lé bacut. Lagée na droe tapeugah. Tetapi bak meulakée nyan, wa kana fihi syai'un minal mahdhurati tsalatsa. Dan adalah padanya meminta itu sesuatu daripada yang dilarangkan yang tiga. Memang watée talakée peugah lagée na droe, hana jak peungeut-peungeut. Tetapi bak meulakée nyan, inan secara tidak langsung na terjadi lhée boh hal yang dilarang lagée nyang ka likot. Toh lhée boh hal? Minasyakwa, daripada mengadu, daripada mengadu. Bak jak meulakée nyan na nilai syakwa. Peue nilai syakwa? Nilai syakwa lagée likot. Bak tajak meulakée nyan, na terkesan bahwa tanyoe teungoh taadukan Allah han sép geubi nikmat keu geutanyoe. Ha, han terpenuhi hajat tanyoe deungon nikmat nyang ka geubi lé Allah karena kureueng geubi nikmat, sehingga dudoe payah tayue tamah nikmat keu geutanyoe bak manusia. Ha, neubantu kali nyoe dan bantu hana pat kupeugah tepat. Nyan watée tameungemis-ngemis meunan bak ureuëng, peue tapeugah? Watée tapeugah nyan, watée tapeugah nyan neubantu ku hana pat kupeugah tepat, hana pat kulakée tulông. Nyan sang-sang Tuhan nyan han jeuet lé keu teumpat nyang lakée tulông. Sang-sang dit that geubi nikmat keu geutanyoe lé Tuhan. Ka tajak adukan bahwa Allah han sép geubi nikmat keu geutanyoe bak manusia, han sép geubi nikmat keu geutanyoe sehingga payah mengadu bak manusia, bak manusia. Nyan meunyoe meungandung syakwa nyan. Atau kon syakwa, wa dzulli, meungandung inan dzulli, keureundahan. Watée tameulakée nyan payah tareundah-reundah diri. Nyang meureundah seutingkatnya han patôt bagi ureuëng beriman. Meureundah depan manusia seutingkatnya han patôt bagi ureuëng beriman. Kayak meungeumeh-ngeumeh. Kayak peulumik-peulumik teungku. Padahai kon hana bu, eungkôt teungoh hana. Meunyoe bu ka na. Atau kon hana bu, tapi makanan laén dum. Boh bi na likot kan tinggai tabeuet boh bi, tinggai taruboh yuk. I ureuëng jameun bubé raya geuka kana geutanyoe bak ureuëng nyan ngon boh bi geumudeb jameun. I geutanyoe dudoe tabeudôh ka tapeuseudeh-seudeh droe teuh bak ureuëng. Ka duek bak sagoe bintéh ka meukeuliek weueh. Nyan pakon weueh tak, na lheueh bu lom. Boh bi ka lheueh, ai boh bi ka lheueh. Boh bi ka lheueh, bu gohlom lheueh. Sehingga nyoe na sayang keu lôn, neubi péng bacut nyang mubu beungoh hana lheueh lom. Yak rendah diri di hadapan manusia. Nyan meunyoe na nilai dzulli nyan. Atau kon nilai dzulli, wa idzail mas'ul. Dan menyakiti mas'ul, ureuëng tameulakée. Meunyoe watée tameulakée, membuat tersakiti ureuëng talakée, menjadi beban bagi ureuëng talakée. Nyan huköm jih fahuwa haramun. Maka dianya itu haram. Hareuem di huköm jih. Meunyoe tapeugah kon lagée buet, hareuem. Meunyoe tapeugah lagée buet, teutapi bak meulakée nyan na syakwa, na dzulli, atau menjadi beban dan yang menyakiti ureuëng teumpat tameulakée, nyan juga huköm jih haram. Pakon hareuem? Li'anna masalah hadzihil hajah la tasluhu li an tubaha bihi hadzihil mahdzurat. Karena bahwa sungguh umpama ini hajat itu tidak patut, tidak membuat patut ianya hajat, bagi bahwa dibolehkan dengannya hajat akan ini segala yang dilarangkan. Pakon menjadi hareuem? Karena tanyoe bak tajak meulakée nyan, taneuk peunuhi hajat nyang khafifah, kon hajat inti that nyang takeuneuk peunuhi. Hajat makanan, han untuk peutroe pruet, barang kapeue jeuet makanan. Hana meucéh menu tambahan. Meunyoe untuk tôb aurat, ateueh nama kana ija ka jeuet, walaupun ija tuha. Meunyoe keundaraan hai ateueh nama ka troh ka jeuet, hana meucéh beuna até, hana meucéh beulagah. Tabeudôh geutanyoe tameulakée, untuk tapeunuhi, tameulakée-lakée bak ureuëng untuk tapeunuhi hajat nyang hana esensi that, hajat nyang hana peunteng that. Maka karena tujuan tanyoe untuk tapeunuhi hajat nyang hana peunteng, maka hana geubolehkan atra peubuet atra nyang hareuem lhée macam bunoe. Lanjut. Hana mengubah huköm syakwa, dzulli, dan idza dari hareuem menjadi mubah. Kecuali nyang ka darurat jih. Nyoe ka darurat, nyan ka berubah huköm nyoe dari hareuem jih jeuet keu mubah karena darurat atau hajat nyang brat that. Hajat nyang muhimmah, nyan na pertimbangan cit, tetapi meunyoe untuk hajat nyoe, hajat nyang tidak terlalu dipertimbangkan. Ada hana hanjeuet keu perkara that. Maka huköm meulakée meunyoe na talbis hareuem. Meunyoe hana talbis tetapi na nilai lhée macam jih, juga huköm jih hareuem. Wa illam yakun fiha syai'un min dzalika, dan jika tidak diperdapatkan padanya sesuatu daripada demikian. Man meunyoe talakée nibak ureuëng, hana tapeungeut lagée na droe tapeugah, "Hai lôn bu kana." Man nyoe eungkôt lagée gohlom na. Hai meuteudeh keudeh hana eungkôt, hai bu nyan jeuet cit tapajoh. Peugah keu na. Oh, lheueh nyan watée tajak meulakée nyan hana tajak meungadu-ngadu, tanyoe hana tajak dramatisir sehingga na nilai tajak adukan Allah bak nyan. Hana tajak kesankan han cit geubi nikmat dan rahmat Allah. Hai talakée ju. Geuh biasa ju, geuh tanyoe meungon-ngon laju. Ha, oh lheueh hana menyakiti ureuëng talakée. Nyan meunyoe hana tanyan mandum, fahuwa mubahun ma'al kirahati. Maka dianya itu mubah beserta kirahah. Nyan jeuet, tetapi lam jeuet nyan huköm jih, huköm jih huköm jih makruh. Meunyoe huköm makruh, soe gét tameulakée ngon hana? Gét hana. Hai, tapi meunyoe talakée, ateueh nama hana tajih bunoe, hai nyan ka jeuet jih. Nyang bék talakée, tadramatisir. Atau hana tadramatisir, tetapi berlebihan bak cara tameulakée, hana tasesuaikan kondisi, sehingga mengandung syakwa, mengandung dulli, atau mengandung idzail mas'ul. Nyan menjadi problem dan menjadi persoalan. Sehingga huköm jih hareuem. Tapi meunyoe hana tanyan, hai jeuet, tapi huköm jih makruh. Ya. Ya. Meunyoe hana, pertama hana talbis, meunyoe hana lhée macam jih, nyan huköm jih mubah. Huköm jih mubah. Maksud jih bék berlebihan lah ni. Ha, bék berlebihan. Ha, maksud na rukok, oh, man, pai tak na. Rukok mil lah. Ha, rukok mil. Hai rukok na empat, tapi kan hawa rukok mamé. Rukok na empat, rukok impor. Rukok impor. Rukok ipi lewat luwa. Ha, meunan dah. Tapi bék neubi hai rukok, sebab ayong dari bunoe kah, na rukok ini tu peng sini tan. Bék meunan. Slow beutôi, relax beutôi. Bék berlebihan nah. Meunyoe berlebihan kan nang sang kan pedih that ka udép. Dari bunoe kah, dari baroe kah hana keuneuk rukok, peng sini tan. Ya, kan? Nyan ka tadramatisir, nyan sehingga meunyoe ka dramatisir nyan, nyan berpotensi yang pertama, yang paling potensial adalah dulli, yang merendah diri. Tapi kan meunyoe tanyoe lam pergaulan kan biasa, teurukok sabab. Kan biasa, ka hana nilai nyang merendah diri kan. Meunyoe ka hana, tanyoe tajak berkeluh kesah, hana teupuna, aku ini itu, ka hana. Nyan mantong dalam mubah, tetapi ma'al karahah. Nyang gét meunoe, nyang gét tapeutahe-tahe rot bacut sampai peutaba. Nyan nyang gét. Ha, taeu lé pluk-pluk rukok kan nyang gét. Kok jih ka teuteungoh keudroe tu. Dudoe akhé jih dudoe lé peutaba, sampai rukok-rukok lé. Ha, nyan baru. Nyan hana payah meulakée. Berarti hana tapeubuet sesuatu nyang makruh. Ha. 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 Oh, nyan meunyoe na idza mas'ul, huköm jih hareuem. Meunyoe na idza mas'ul. Ha. Hai ka lheueh sibak bunoe, nyan bunoe ka lupi bacut até ka. Nyoe ka na sambông lom. Nyan, hai ka datang, oh, hai ka. Si kamari ju até taseunyum jaroe bak pluk rukok si ka geureuleng. Nyan bèk dah takarat lé. Nyan ka hana mangat di até. Hai kayue si ka tameueng deh ka. Oh, lian lé lakée keudroe sibak, na lakée keu ngon lom sibak tu. Neubi keu ngon lom sibak tu. Ah, nyan meunyoe ka idza mas'ul, nyan ka hareuem. Sampai ka jeuet keu beuban bagi gob. Ka jeuet keu beuban bagi gob. I gob dilah daya kadang ibloe rukok tu. Nyan kon péng leubeh, memang ibloe, karena beu-o imeulakée. Atau siat tai mutang. Tabeudôh nyoe tameueng nah, na tapeue. Lian pula model akai, model akai meunoe tanyoe. I rukok gob, i tanyoe ék tamiet. Rukok tanyoe, i gob han ék miet. Ya. Hai model tanyoe, model tanyoe. Na péng, hana péng, rukok impor. Enggak? Rukok gob Samsu, Mil. I nyoe rukok gob rata ék tamiet. Até putôh rukok gob, ti eu rukok geutanyoe adak bah hana rukok pih ék miet. Nyan i geutanyoe si hana jih sagai, hana timbal balek sagai. Nyan bèk that takarat rukok gob. Bèk that takarat, sabab i gob abéh rukok droe teuk, han ék miet rukok geutanyoe. Jadi memang ata nyan halôh jih. Ata nyan jih halôh dan walaupun halôh jih sangat berpengaruh jih dalam pergaulan. Sehingga bèk dudoe meunoe, i gob karena i eu akai tanyoe meunan, dudoe teupiet rukok jih sut langkeh, hana lé dudoe teubeja. Tidu geutanyoe kan, langkeh sut rukok. Pakon? Karena akai geutanyoe geubunoe. Jadi dudoe sangat mempengaruhi pada pergaulan. pada pergaulan. Dia tayue bloe ie bak ureueng, hai hana péng, kebetulan taduek bak keudè kupi. Hana bayeue ie saboh beuh. Nyan beutathèe droe, tapeusan ie, bèk leubeh meuhai ie geutanyoe ngon ie ureueng bayeue. Ha. Ai, meunyoe sadum-sadum atau leubeh murah ie geutanyoe, ai nyan kan maklumi lah yo. Tapi mi geutanyoe kan tameubiet, barokon jareueng tajieb kupi, kupi boh manok weng. Ma teuh bayeue lé gob, teuh bayeue lé gob, dudokan nyan tapeusan. Jadi, meukreh lah até gob. Nyan meunyoe ka meukreh meunan, nyan ka idzail mas'ul. Nyan ka hareuem huköm jih. Ka. Meunoe datang. Fa in qulta. Meunyoe engkau kata, "Fa kaifa yumkinu ikhla'us su'ali an hadzihil mahdhurat?" Maka bagaimana mungkinlah mengosongkan meminta daripada ini segala yang dilarangkan? Itu datang, beuka Teungku. Meunyoe na lhèe macam bunoe, syakwa, na zulli, na idza mas'ul, huköm jih hareuem. Mungkin teuma tanyoe meulakèe, tapi bèk na lhèe macam nyan. Mungkin na cara. Tameulakèe beujeuet. Tapi bèk na lhèe macam jih. Memungkinkan han? Geujaweueb lé Imam Ghazali. Nyan solusi bagi tanyoe. Ulôn geutanyoe nyang kuat meulakèe. Nyan na cara meulakèe tapi bèk hareuem. Hai kiban cara meulakèe bèk hareuem, bèk na nyang lhèe macam nyoe. Maka geupeugah teuk nyoe, "Fa'lam, ketahuilah, anna syakwa tandafi'u bi ay yudhhira syukra lillah wal istighna'a 'anil khalqi." Maka ketahuilah bahwa sungguh syakwa, mengadu-ngadu, itu tertolak ia dengan bahwa menampakkan ia akan syukur bagi Allah dan istighna daripada makhluk. Na cara jih meulakèe bèk syakwa. Na cara meulakèe bèk terkesan tanyoe tajak adukan Allah bak manusia han sép geubri rahmat dan nikmat keu geutanyoe. Kiban cara jih? Cara jih watèe tanyoe meulakèe tanampakkan syukur keu Allah dan tanampakkan tanyoe hana butuh keu manusia. Wala yas'alu su'ala muhtajin, dan jangan meminta ia akan meminta ureueng nyang meuhajatan. Watèe tameulakèe, beumeuhi tameulakèe nyan tanyoe beumeuhi tameulakèe hana butuh that. Talakèe, talakèe, tapi hana butuh that. Walakin yaqul, dan tetapi berkata ia. Kiban cit cara tameulakèe takheun, "Ana mustaghnin, ana mustaghnin bima amlakahu, bima amlikuhu." Aku itu terkaya dengan barang yang aku miliki akannya. Teuh tameulakèe tapeugah hai lôn péng na keu. Atau tapeugah hai lôn ngon nyang ka geubri lé Allah nyoe ka sép. Kan? Ngon ata nyang geubri lé Allah, nyoe ka sép. Walakin tutalibuni ru'unatun nafsi bitsaubin fauqa thiyabi. Dan tetapi dituntut akan aku oleh raunah nafsu, oleh ketidakterkendalikan nafsu, bitsaubin fauqa thiyabi, dengan pakaian di bawah pakaianku. Lôn hai ngon ata nyang ka na geubri lé Allah nyoe ka sép. Cuma meunoe, cuma meunoe, i nafsu lôn hawai, galak, nyang beuna bajèe luwa nyan teuboh teuk. Hai ngon bajèe-bajèe beukah nyoe hai ka sép, man, meuseuen lah teubiet lam kawan, hai hana masalah cit. Tapi keu meunan nafsu lôn i galak, nafsu lôn i galak beuna pakaian silapéh teuk i watèe. Wa huwa fadlah anil hajat wa fudulun minan nafsi. Dan dianya itu lebih daripada hajat. Hai meuseuen tateukeudi hana nyang silapéh teuk nyan hana peue-peue cit. Wa fudulun minan nafsi. Hana peue-peue cit dan hai beuna silapéh teuk nyan heuet nafsu. Hai keu lagak mantong. Hana peue-peue. Nyan meunan cara meulakèe, fayakhruju bihi an haddil syakwa. Maka keluar ia dengannya daripada batasan syakwa. Nyan meunyoe meunan cara meulakèe, nyan geutanyoe meulakèe, teutapi lam meulakèe nyan hana meungandung syakwa Allah. Hana meungandung nilai tanyoe tajak adu-adukan Allah, tajak adu-adukan Allah. Ya. Hai lôn bajèe na, kheun. Bajèe na, dak lamari pih na lom ipat. Ma meunoe, hai tanyoe manusia. Ka galak ateueh lakèe silé nafsu teuh hai uroe raya nyan beuna bajèe barô saboh. Hai meuseutôt keudeh hana, hana upo cit. Nyang meunan cara meulakèe. Nyan barô keuluar tanyoe daripada syakwa. Keuluar tanyoe daripada mengadukan kurangnya nikmat Allah. Nyan nyang bak na syakwa. Mantong kira-kira? Jadi, meunyoe tanyoe simpulkan meunoe, watèe tanyoe meulakèe, tanyoe bèk tabuka deungon sentimen negatif. Bèk tabuka ngon sentimen negatif. Bèk tajak, untuk tajak meulakèe nyan, bèk tajak buka permintaan tanyoe deungon takeuluhkan nasib tanyoe. Meunyoe tajak keuluhkan watèe tameulakèe nyan tajak keuluhkan nasib, nyan keuh bèk buet tanyoe soe nyang teungoh takeuluhkan. Soe nyang tukang peugöt nasib tanyoe lagèe nyoe? Ma nyang peugöt tanyoe meunoe soe? Hai Allah. Ma watèe tajak keuluh-keuluhkan nasib tanyoe lagèe nyoe, soe nyang teungoh takeuluhkan? Takeuluhkan Allah. Hana syukur meubacut keu nikmat nyang ka geubri lé Allah. Dum ka geubri nikmat. Hana syukur meubacut. Keu meunan nilai jih. Maka, meulakèe nyang boleh, meulakèe nyang hana meungandung syakwa. Kiban cara jih? Buka deungon sentimen positif. Hai lôn meularat that hana. Hai teuma meunyoe na ata nyan, hai leubeh gèt, leubeh galak teuh. Hai tanyoe manusia. Hai meunyoe sekedar komunikasi, hai masa HP ada Realme kan ka jeuet. Hai ka jeuet cit, walaupun Realme jeuet cit. Mangkam na kamoe eu lôn nyoe, hai tanyoe manusia, nafsu tanyoe manusia kan galak HP baru, galak HP lagak that. Hai tapi lôn meunyoe hana, hana peue-peue cit. Jadi hana jak peuseudeh-seudeh droe, hana jak berkeluh kesah terhadap nasib. Nyan cara meulakèe nyang keuluar daripada syakwa. Ya. Bèk lé, na teungoh lé, na teungoh kira-kira. Teungoh ka? Nah. Dan meunyoe meunan cara tameulakèe, meunyoe meunan cara tameulakèe, nyan tanyoe walaupun tameulakèe, tapi tetap tanyoe elegan. Tetap elegan nyoe. Ha. Jadi, nyoe meuseujih meunoe, nyoe lam pergaulan, tanyoe tetap terkesan elit walaupun tanyoe tameulakèe. Pakon? Sebab tameulakèe nyan takunci deungon bahwa nikmat dan rahmat Allah nyang ka geubri keu geutanyoe ka sép. Cuma nafsu sangat ilakèe beuleubeh dari nyan. Teukeudi pun hana, hana peue-peue cit, tetap tasampaikan lagèe nyan. Ha. Ya, lagèe nyan. Untuk kira-kira kan, muphom kan? Muphom cara jih kan? Ha. Kiban lah agama tengok Imam Ghazali. Trok bak cara meulakèe geupeureunoe. Ka saboh untuk keluar daripada syakwa. Wa amma dzullu, dan adapun bermula dzullu, kehinaan. Untuk keluar daripada kehinaan watèe tameulakèe. Kiban cara? Supaya watèe tameulakèe nyan bèk jeuet keu hina até keu ureueng. Bèk jeuet keu saboh kondisi tanyoe merendah-rendahkan diri di hadapan manusia. Kiban cara jih? Fa bi ay yas'alu aba'ah. Maka dengan bahwa meminta ia akan bapaknya, tameulakèe ta-eu ureueng. Jak bèk hina teuh, talakèe bak ayah teuh mantong. Talakèe bak mak teuh mantong, bak ayah teuh mantong. Au qaribahu, atau karibnya, atau talakèe bak syedara teuh. Bak karib. Karib nyang karabah. Ureueng nyang memang adak takoh han putôh taloe darah. Karabat. Abang teuh. Adak beutapula pingkui teuh kheun, "Na, droeneuh hana kuakui lé abang ku donya akhirat." Adak hana takui pih abang teuh. Han putôh. Taloe nyang han putôh. Ingat, umpama hadis-hadis qat'ur rahim, koh, keunan ureueng peuputôh taloe rahim, silaturahim. Nyang lam-lam hadis dum geuceula beutôi-beutôi ureueng peuputôh taloe rahim. Nyan taloe rahim, silaturahim ngon soe? Silaturahim tapeuputôh deungon ureueng nyang adak tapeuputôh that han putôh di jih. Ureueng nyang punya ikatan darah ngon dia. Ureueng chik teuh, abang teuh, adoe teuh, soe lom, nyang karabat-karabat teuh. Na nyang dari, meunyoe dari ayah teuh jih biasa geukheun deungon karabah, zawil qurba. Meunyoe dari mak teuh geukheun zawil arham. Nyoe ureuëng nyang han putôh. Han putôh hubungan. Tabeudôh geutanyoe, tajak peuputôh teuk hubungan ngon ureuëng nyoe, nyan tamong tanyoe dalam ureuëng nyang geubenci lé Nabi, yaitu ureuëng nyang peuputôh taloe silaturahmi. Tapi meunyoe silaturahmi deungon ureuëng nyang hana meusambong, nyan hana peue-peue. Nang na titawoe banda uroe nyan, keubeutulan taék éh lhèe reutôh meuturi ngon ureuëng nan saboh éh lhèe reutôh. Pakon geuh that meuturi? Hai bucok bahan dudoe. Keunan teulawah teungoh malam. Mai geutanyoe walaupun bunoe telepon taék moto nyan, maséng-maséng jaga imek hana peugah haba, ya kan? Meunyoe ka malam, ka beureutoh bak moto inan lam teulawah teungoh malam, kan mandum jeuet keu cara. Mandum jeuet keu cara. Nyang geuék peusawat, nyan taék peusawat gagah-gagah lé mandum. Duh. Bai peugah pengumuman lé pramugari. Semua penumpang pesawat harap berdoa. Cuaca buruk, ikheun. Harap berdoa sesuai keyakinan masing-masing. Grup-grup-grup pesawat, pulang meunyoe ka rhot atau tiga nyan, nyan mandum jeuet keu cara teuh. Meunyoe bunoe hana peugah haba, meungon ureuëng sampéng hana peugah haba, tapi dudoe jeuet keu cara teuh mandum. Ka keuh sampai karena ka gét that jeuet, ka gét that jeuet keu cara, dudoe kan ka meukeubah-keubah nomor HP. Dudoe meuhana teuk lé tahubungi-hubungi, hana sapa, hana tegur sapa lé. Nyan na tamong lam ureuëng peuputôh taloe silaturahmi, nyan hana rôh ureuëng peuputôh taloe silaturahmi. Meunyoe nyan trok bak model nyan payah tasambong, nyan hana reumpok éh. Jadi, nyang hanjeuet adalah peuputôh silaturahmi ngon ureuëng nyang memang han putôh. Nyang keujeuet dalam berbagai hal, ureuëng nyang na ikatan darah ngon geutanyoe nyan, ijih leubeh didahulukan dalam berbagai hal. Termasuk meuseu umpama dalam bab meuseudeukah. Di antara ureuëng-ureuëng nyang harus didahulukan lam tameuseudeukah, nyang afdal meuseudeukah adalah ureuëng-ureuëng nyang na ikatan darah. Nyang keunan ilée. Jadi, geutanyoe bék cit geutanyoe menjadi ureuëng nyang salah kaprah. Sabab geutanyoe meunoe, geutanyoe meunyoe ngon gob, nyan meuleumeh-leumeh, meunyoe ngon cara mupake-pake, mukoh-koh. Meunyoe ngon gob gét teuh keudeh. Ci keuh meunyoe ngon cara teuh, beu ôk seulée, ansang ka brat that. Jadi, bék mubalek, hanjeuet balek jih. Ha, meunyoe ngon gob gét, hanya gét. Nyan saboh keumuliaan, tetapi ngon karabat, ngon zawil arham nyoe juga harus gét. Juga harus terbangun hubungan nyang gét. Pakon? Karena nyan secara fakta bahwa darah yang mengalir dalam tubuh tanyoe saban gen jih ngon darah yang mengalir dalam tubuh ureuëng nyan. Dalam kondisi-kondisi tertentu, saat ureuëng laén han item meudong lé bantu tanyoe, ureuëng nyan keuh nyang beudôh akan geubantu nyang pertama membantu geutanyoe. Sehingga na ikatan nyan, maka lam peukara meulakée, teumasok nyang ubit that zuli meunyoe tameulakée bak karabat. Tameulakée bak karabat, bak cara teuh. Ada barangkaban, ada barangkaban, ada barangkaban geudeuet-deuet, nitu segala macam. Babak ujong teutap geujok. Hai, geubilah deh han teugeujok. Ada geukheun-kheun han trok lam até. Beda meunyoe ngon gob, beda meunyoe ngon ureuëng laén. Au sadiqahu, atau sahabatnya, atau meulakée bak ngon. Meulakée bak sahabat. Bék tameulakée bak story WA tameulakée. Ureuëng baca du, impak meusidroe tan. Dudoe nyang na kan, hina teuh mantong, hajat han teupeunui. Bék. Nyoe cerita jih untuk kebutuhan droe, untuk kebutuhan droe deh, untuk droe deh. Beda cerita miseu lagée umpama donasi untuk kebutuhan maslahah-maslahah ammah, untuk fukara, untuk masakin, nyan laén cerita. Jadi meulakée bak sadiq. Sadiq nyang pakriban, Allazi ya'lam annahu la yunqisuhu dzalika fi ainihi. Sadiq alladzi, yang meyakini ia bahwa sungguhnya tidak mengurangi ia akannya oleh demikian, fi ainihi, pada pandangannya, wala yazdarihi bisababi su'alih, dan tidak meremehkan ia akannya dengan sebab memintanya. Ngon nyang pakiban? Sahabat nyang pakiban? Sahabat nyang tayakini ngon sabab tameulakée nyan han menjadi hina teuh di hadapan gobnyan, lam pandangan gobnyan, dan han geuremehkan dengan sabab tameulakée. Nyan ngon nyang lagée nyan. Bék tameulakée bak ngon, hai walaupun ngon, teuladôm na cit ngon, ibi saboh manok, watée peugah bak gob sang gajah ibi. Nyan han jeuet keubuet, nyan bék. Tapi bak ngon nyang tanyoe sama-sama lah taudeb taberbagi. Nah. Teuingat, tanyoe tameulakée bak nyan, han rendah teuh. Dah hana iremehkan dengan sebab tanyoe meulakée. Sama-sama tanyoe ka lam saboh pergaulan, sama-sama tanyoe lam saboh perjuangan. Jadi, phet masen nyang ka sama-sama terasa, ka saling berbagi. Watée putôh bak geutanyoe, geubi lé gobnyan, watée putôh gobnyan, tabantu lé geutanyoe. Ka biasa, nyan sahabat lagée nyan. Ya, lakée bak ureuëng nyang lagée nyan. Lakée bak abah, bak keuluwarga teuh, lakée bak karabat, atau lakée bak sadiq. Ya. Sadiq nyan ureuëng nyang dekat dalam kehidupan harian nyoe. Nyoe kheun meunyoe lam istilah geutanyoe, sadiq nyan sahabat. Sadiq ureuëng nyang sering bersama tanyoe, nyan kheun deungon sadiq. Meunyoe nyang ureuëng sekedar tanyoe bergaul bak keudè kupi, nyan pura istilah jih, nyan kon sadiq nan jih nyan. Pura lam kitab Imam Ghazali, lam Muraqi na istilah jih. Ai ngon cit nyoe, tapi ngon bak keudè kupi. Ngon peugah-peugah haba, ngon geunongkrong-nongkrong. Kon sahabat, meunyoe sahabat kan ngon laén jih. Nah, meunyoe sahabat tanyoe ka pura na pergaulan tanyoe dekat. Nyan nan jih sahabat. Nyan bak sahabat nyang lagée nyan. Bak sahabat nyang lagée nyan. Dan sahabat nyan tayakini han jeuet keu hina teuh. Tameulakée bak gobnyan, dan gobnyan pun han geuremehkan nyoe. Bak jih ladôm na cit. Lagée akai geutanyoe, na cit. Asai meulakée bak geutanyoe, dudoe ka tapeugah gob keuneuk buah. Na kah? Langsung hai tiga dua ge meulakée. Dudoe ka tapeugah keuneuk buah. Ka tayue nyoe bak jih, tayue jih. Cok peuluru rukok, neupie rukok hana kèh. Uma ka bloe kèh lé. Dudoe ka jeuet keuneuk buah geutanyoe gob. Nyan iremehkan deungon sabab meulakée. Nyan bèk sampai roh bak ureueng nyang lagèe nyan. Nyoe kon meunan, buhai talakèe bak bapak teuh, talakèe bak ureueng chik teuh jeuet, teuma nyang ka-ka, gobnyan lakèe bak geutanyoe. Lakèe bak keurabat. Han deuh lagèe nyoe. Bak geutanyoe pai teujok. Kon han geujok. Han geuteupeue jok. Droe hana geutuho tunong beurôh. Oh, ka keuh lakèe bak sahabat. Sahabat nyang kana pih bagian kreh tanyoe saja. Kiban lakèe? Nyan meunyoe meunan na saboh teuk. Awir rajulas sakha, atau laki-laki yang pemurah. Meulakèe bak ureueng nyang memang karakter droe gobnyan sakha, karakter droe gobnyan pemurah. Alladzi qad a'adda malahu limitsli hadzihil makarim. Alladzi, yang sungguh mempersiapkan ia akan hartanya bagi umpama ini kemuliaan. Ureueng pemurah, gobnyan cit memang taturi yue karakter droe gobnyan, karakter nyang cukup dermawan. Sehingga gobnyan dalam tradisi udeb gobnyan cit na geukeubah khusus. Cit na geukeubah khusus, harta geuh, rezeki nyang geubri lé Allah, cit geuteumpatkan untuk geuberikan keu ureueng nyang model lagèe nyan, bak teumpat-teumpat lagèe nyan. Cit na hal, cit gobnyan cit ka jeuet keu peukateun droe geuh, asai na rezeki geuh cit kon geuweuek sa. Lai meunyoe geuweuek sa kon geuroe geuh mandum. Nyoe na weuek meudua, walaupun han sabe tumpôk. Na, asai na rezeki gobnyan, na rezeki gob. Gobnyan tiep ka meunan droe geuh, ka geupersiapkan harta geuh memang untuk tujuan-tujuan nyang mulia lagée nyan. Fayafrahu biwujudi mitsli, lalu bahagia ia dengan wujud umpamanya. Meunyoe geureumpok bi geuh geutanyoe, gobnyan na kebahagiaan tersendiri geuh. Sehingga meunyoe tajak peugah hai bak gobnyan, kon jeuet keu beuban geuh, kon geuanggap sebagai beuban geuh. Meunyoe geureumpok bantu geutanyoe, cit geusyukur that-that. Bak ureuëng nyang model nyan. Wa yataqalladu minhu munnah biqabulihi, dan takallud dan memandang ia daripadanya akan munnah, akan kenikmatan, biqabulihi, dengan kabulnya. Meunyoe geureumpok jok keu geutanyoe, geureumpok jok harta keu geutanyoe, geureumpok bi harta keu geutanyoe, nyan geuanggap munnah nyang cukôp rayeuk, geuanggap nikmat bagi gobnyan. Ngon geureumpok bi geutanyoe, ulôn geutanyoe teungku, nyan cit bahagia ka jeuet deh. Man ngon tatem lakée. Gobnyan geubi keu geutanyoe, cit bahagia geuh. Ngon tatem lakée. Sama dengan lakée tanyoe nyan menjadi sebab peubahagia ureuëng laén kan? Kon susah geuh. Meunyoe geubi keu geutanyoe bahagia geuh. Man talakée. Pakon droeneuh galak that neumeulakée bak gobnyan, keuneuk peubahagia gobnyan. Man pakon neumeulakée, i gobnyan bahagia geuh. Nanti bahagia gobnyan iduek bak geubi-bi geutanyoe. Iduek bak geubantu-bantu geutanyoe. Man meuseu hana talakée, kan susah udeb nyan hana bahagia, sebab bahagia nyan bak geubi-bi geutanyoe. Nyang keujeuet hana pre geutanyoe udeb, udeb WA ngon nyan. Assalamualaikum. Ya. Hai memang gét niet teuh, niet membahagiakan orang lain. Man salah droe geuh nyan, peujeuet bahagia bak geubi-bi keu ureuëng. Peujeuet jak duek bahagia geuh nyan. Sehingga geutanyoe payah tapeubahagia gobnyan memang dengan cara nyan. Taeu meunyoe ka tahe-tahe geuduek, nyan lakée aju jak bahagia geuh. Nyan bak ureuëng lagée nyan jak seutôt, nyan jeuet meulakée. Nyang i gobnyan geuanggap watée geubi keu geutanyoe, watée geumeubi keu geutanyoe, nyan geuanggap nyang beuruntung kon tanyoe teurimong, nyang beuruntung droe geuh. Beuruntung that lôn, keurumpok meuseudeukah keu gobnyan. Geuanggap keubeuruntungan nyan bagi droe geuh. Kon geuanggap keubeuruntungan bagi ureuëng jéh. Sebab nyang menjadi masalah, tanyoe watée tabi keu gob, nyang menjadi masalah, nyang menjadi problem kan, tanyoe taanggap, saat tanyoe tabi keu ureuëng laén, ansang nyang untông ureuëng laén. Padahai lam bab memberi, iji pane lagée nyan rumoh jih. Meunyoe takalon lam kacamata akhirat, soe meuuntông ureuëng meuseudeukah ngon ureuëng teurimong seudeukah? Soe meuuntông? Soe meuuntông? Meuuntông ureuëng meuseudeukah kah? Nyang meuuntông kah ureuëng meuseudeukah? I ureuëng teurimong seudeukah, hai geuteurimong nyang sagai nyan. I ureuëng meuseudeukah, manfaat harta geuh deungon sabab geumeuseudeukah. Jadi, seuharôh jih meunyoe geutanyoe tameuseudeukah, tanyoe harôh tapandang bahwa saat tameuseudeukah, nyang beuruntung kon ureuëng teurimong seudeukah, tapi nyang beuruntung adalah tanyoe nyang neuteukeudi lé Allah roh tameuseudeukah. Jadi, rajul sakha adalah ureuëng nyang punya karakter, gobnyan bahagia saat mampu geubantu ureuëng laén dan geupandang saat geubantu ureuëng laén nyang beuruntung kon droe, kon peue nyang beuruntung keu ureuëng laén, tapi nyang beuruntung droe geuh. Nyan ureuëng-ureuëng lagée nyan, nyan ureuëng nyang istimewa. Nyan, ya, seutôt ureuëng lagée nyan. Man bak taseutôt gai hék bacut nyan. Di na ureuëng lagée nyan. Payah bacut taseutôt. Tapi meunyoe na, nyan neuikat ju bèk neupeuleueh-peuleueh. Nyan neuikat ju. Meunyoe na. Nyan barang-barang langka. Meunyoe na lagée nyan, nyan beuruntung that. Pakon? Karena itanyoe insya Allah ngon sabab tameungon ngon gobnyan, ék itanyoe. Tiep uroe bila peureulée, ék tabahagiakan gobnyan. Dua cara tabahagiakan. Hai bahagia gobnyan kan ngon geubantu nyoe. Jak bahagia gobnyan tayue bantu droe teuh. Bahagia gobnyan, insya Allah nyan bahagia. Ha, meunyoe geumeungon geuh lôn, insya Allah bahagia. Ha, meunan. Nyan bak ureueng laén nyang talakée, supaya bék zuli. Supaya tanyoe deungon sabab tameulakée nyoe, bék tanyoe menjadi rendah dan bék tanyoe menjadi diremehkan. Fayasqutu anhu dzullu, maka gugur daripadanya oleh kehinaan, bidzalika, dengan sebab demikian. Meunyoe bak ureueng model-model nyan talakée, nyan watée tameulakée hanjeuet keuhinaan até. Pakon? Fa inna dzulla lazimun lil minnah la mahalata. Karena bahwa sungguh kehinaan itu lazim ia bagi minnah. La mahalata, tiada mustahil. Pakon meunan? Sebab meunoe jih. Sebab kehinaan nyoe lahir jih daripada minnah, daripada umeun-umeun. Diingat-ingat lé ureueng bi, lam pandangan ureueng bi, watée ibantu geutanyoe, watée ibi keu geutanyoe, nyan beuruntung that tanyoe nyang teurimong. Kon beuruntung bagi droe. Teuh tanyoe, tabi keu gob. Tanyoe na pandangan ureueng nyan meurumpok keuntungan ngon geubeungon ngon geutanyoe. Nyan meunyoe meunan cara pandang, nyan ureueng nyang meulakée bak geutanyoe, tanyoe pasti terdorong, tanyoe pasti terdorong, tanyoe roh tapeurendah gob. Roh tapeurendah ureueng meulakée bak geutanyoe. Tetapi meunyoe pandangan tanyoe, ngon sabab na gobnyan meulakée, untông na gobnyan meulakée. Meunyoe hana gobnyan, meunyoe hana geumeulakée ka hana, meunyoe hana geumeulakée, hana teutuho meujok pih. Dan beuruntung that na tameungon gobnyan, pakon, tameungon gobnyan geutem lakée. Tuwoe tetapi geutem lakée. Sehingga ada beu-beu teubacut meuseudeukah ngon até geulakée, ka roh tameuseudeukah. Jadi, taanggap keuntungan bagi droe. Jadi, meunyoe dalam transaksi lakée-meulakée nyan, apabila ureueng bi nyoe memandang manfaat dalam memberi nyoe bagi ureueng teurimong, nyan pasti masalah. Tetapi, meunyoe manfaat geupandang manfaat bagi droe geuh, nyan insya Allah aman dari masalah. Jadi, meunyoe tajak meulakée, jeuet meulakée. Dan han hina dengan sebab tameulakée. Tapi harus tareumpok ureueng nyang punya karakter nyang lagée nyan. Nyan, nyan. Nyan bék bré, lam ulée beuna catatan ju, soe-soe. Jadi soe-soe, beudeuh ju, nyoe, oh, si pulan jih nyang meunan jih, si pulan jih. Jadi bék salah ureueng. Nyan cara keluar daripada zuli. Berarti na cara meulakée tapi bék zuli. Kiban cara jih? Kalon ureueng. Bak ureueng chik teuh, bak karabat, bak sahabat, atau bak ureueng peumurah nyang na karakter lagée teupeugah nyan. Nyang keulhée, wa ammal idza. Tameulakée tapi bék meunimbulkan beuban bak teumpat tameulakée. Bék meunimbulkan beuban bagi ureueng nyan. Kiban cara? Peugah cara jih nyoe. Wa ammal idza, dan adapun bermula idza, fasabilul khalasi anhu alla yu'ayyina syakhsan bissu'ali bi'ainih. Nah, maka bermula jalan lepas daripadanya idza, bahwa jangan mentakyin ia akan seseorang dengan meminta bi'ainih, dengan ainnya. Jak bék menjadi beban bagi gob watée tameulakée. Kiban cara? Sebab meunyoe menjadi beban bagi gob, huköm jih hareuem. Man na cara bék menjadi beban? Na cara. Kiban cara jih? Cara jih, la yu'ayyina syakhsan bissu'al. Bék tatakyin ureueng deungon tameulakée bi'ainih. Meukiban cit, bal yulqil kalama aradan, tetapi melempar ia akan kalam aradan. Aradan nyan peurenan jih meupeugah ju meunan, meupeuleueh. Nah. Dan cara jih, watée tameulakée bak ureueng, jak bék menjadi beban bagi gob. Cara jih pakriban, bék tatakyin that tameulakée. Bék tapeuteuntée that. Meukiban cit, keu soal tanyoe na keubutuhan, soal tanyoe na hajat, tapeugah mantong, talemparkan mantong pembicaraan bahwa tanyoe na hajat. Bék tapeugah meuteuntée ureueng nah. Bék tameulakée bak ureueng meuteuntée, keu geuteupeue mantong bahwa tanyoe na hajat, tetapi bék tapeunakée nyan. Bihaitsu la yaqdumu alal badzli illa mutabarri'un bisidqir raghbah. Dengan sekira-kira tidak yaqdumu, mengedepankan atau memberikan alal badzli, di ateueh memberi, illa mutabarri'un, kecuali ureuëng nyang tabarru' bisidqir raghbah, dengan benar kegemaran. Talemparkan meunan mantong, meusti tanyoe na hajat, na kebutuhan, na peureulée that. Talemparkan mantong meunan lam kawan, bék bak ureuëng tertentu. Bék tacukée hai, keunoe jak lé siat. Duek ideh lam sagoe dua, teuti bak geuhnyan tok, nyan keuh meutakyin that. Nyoe bék meunan, na taduek na meulhée peuet teuh. Nyoe, na lôn peureulée, nyoe peureulée that deungon gata nyoe. Peureulée that gata nyoe. Hai péng na, meunyoe galom. Karab na, meunyoe galom. Talemparkan meunan sehingga pu, sehingga meunyoe lam kawan nyan na ureuëng ikeuneuk bi, beutôi-beutôi watée ibi keu geutanyoe nyan, pemberian nyan lahir dari tabarru' bisidqir raghbah. Memang jih na kegemaran droe untuk jak bantu nyoe. Berawal dari niat droe nyang tulus, kon karena na tekanan. Meunyoe tajak cukée, tajak hôi bak sagoe dua, tapeugah taklik-klik lom ikeue jih kan tertekan gob. Meunyoe han ibi, geutanyoe kan, brôk that droe, meunyoe han kubi keu jih, tapi droe pih cukup peureulée. Tapi kan meunyoe lam kawan meudeh, ban taduek tasampaikan kan ureuëng ka jiteupeue. Oh, meunyoe dudoe roh ibi, kon karena tekanan dari tanyoe. Tetapi roh ibi nyan memang karena ijih bertabarru'. Karena ijih memang ineuk peubuet kebaikan, nyang kebaikan nyang ipeubuet nyan lahé jih bisidqir raghbah. Dari kegemaran droe ibantu-bantu ureuëng, kegemaran droe meuseudeukah untuk dimanfaatkan harta. Wa in kana fil qaumi syakhsun marmuq, law lam yabdzul lakana yalamu, fahadhihi idza'un. Dan jika adalah pada kaum itu seseorang yang terhormat, marmuq nyoe ureuëng nyang istimewa, law lam yabdzul, jikalau tidak memberi ia, lakana yalamu, niscaya sungguh ada ia itu tercela ia. Fahadza idza'un, maka bermula ini, itu idza. Tapi meunyoe taduek lam kawan, meunyoe taduek lam kawan, hai taduek peue teuh? Hai, tanyoe tasampaikan permintaan nyan hana tapeuteuntée keu po pulan nyoe. Kon tapeuteuntée tanyoe bak po pulan jih, talemparkan ju meunan. Tapi nyan meunyoe lam kawan nyan na syakhsun marmuq. Cit geuhnyan nyang istimewa lam kawan. Laén cit taeu meudroe han ibleuet. Tapeugah hajat geutanyoe, man nyan walaupun na ureuëng laén watée tapeugah nyan, nyan ka hana tapeuroh ureuëng laén. Ka hana takira roh ureuëng laén. Hai ureuëng laén cit ureuëng preh sagai enteuk até ibi lé geuhnyan. Hai neubi droe bacut tabunoe. Hai memang taduek peue teuh, tapi cit sidroe nyang na bersinar lam kawan. Nyang igeuhnyan watée geudeungoe aba geutanyoe cit hana laén pikeran nyoe cit bak lôn ilakée. Hai bak po pulan jih cit hana mungken ilakée. Bak ipo pulan jih hana mungken ilakée, nyoe cit bak lôn, cit meurasa ju ureuëng nyan, cit keu geuhnyan tatujukan. Karena geuhnyan lam kawan nyang na marmuq. Nyan meunyoe melahirkan beban bagi ureuëng nyan, nyan fahuwa idza, nyan itamong cit lam kategori idza. Hai ureuëng laén cit bagian fuqara wal masakin, tiga nyan agniya sidroe. Mungken watée tapeugah walaupun hana takheun bak geuhnyan. Mungken tanyoe watée tapeugah hajat, watée tapeugah hai droe teuh, mungken kon keu geuhnyan, cit keu geuhnyan aju. Sehingga geuhnyan menjadi beban bagi geuhnyan dudoe. Jadi beban bagi geuhnyan. Jadi, nyan idza. Peue lom nyang duek di sampéng geutanyoe nyang saboh level ngon geutanyoe fuqara wal masakin jih di tukang peucôh-côh, tu jih nafi bacut. Nyan cit meutamah aju beban ureuëng jih. Nyan idza. Nyan idza. Kadang cit ka lheueh deal bunoe, nyoe untuk kupeugah nyan, ka peutajam ikah. Na ilôn, na ikah. Nyan idza. Meunyoe idza, nyan berarti huköm jih hareuem. Fa innahu rubbama yabdzulu karhan khaufan minal malamah. Maka bahwa sungguhnya terkadang-kadang memberi ia hal keadaan benci karena takut daripada celaan. I ureuëng jih bunoe, karena geuhnyan cit tertuju kepada geuhnyan, Baik tertuju langsung tapeugah keu gobnyan, atau kon tapeugah lam kawan, tapi ureuëng kawan laén taanggap lagée hana aju. Cit gobnyan sidroe. Nyan kadang-kadang, i gobnyan dudoe roh geubi. Teutapi geubi nyan kon an tibi nafsin, kon geubi gara-gara raghbah, kon geubi gara-gara keutulusan geuh. Teutapi roh geubi karena khaufan minal malamah. Meunyoe hana geubi, peue lom na ideungoe lé ureuëng laén, tantang brok that gobnyan. Nyan bék ipeugah hai teupeu jok. Dia bak meurasa meunan. Meurasa hi brok that gobnyan, meurasa hi kriet that gobnyan. Dudoe roh teuh geubi. Nya. Nyan ata nyang geubi nyan kon geubi deungon keutulusan. Wa yakunul ahabbu ilaihi fil batin al khalasu lau qadura alaihi min ghairil malamah. Dan adalah yang lebih dicintai kepadanya pada batin itu terlepas, jikalau kuasa ia di atasnya terlepas min ghairil malamah, daripada ketiadaan celaan. Geubi nyan beutôi-beutôi terpaksa. Sehingga andai kata na cara untuk jeuet bék geubi, tapi bék ikheun-kheun geuh lé ureuëng, bék jak pandang gobnyan dudoe ureuëng kriet, bék pandang gobnyan dudoe ureuëng kreueh that até, nyan dum ilakée bantu, beureukat hantom ilakée bantu, han geuteupeue bi bék, harta geudum keu gob geubi, keu gobnyan han geubi. Bék na pandangan meunan, nyan maka sungguh han geubi. Man peue jeuet roh geubi? Beuh. Beuh, pulai nyoe cabak that bah. Nyan tiga hana geubi, ata-ata kali geubi beureukat dum, li dum, tuwoe mandum. Nyang deuh sagai tapeugah-peugah bak gob keu ata hana geubi ya. 10 goe ka geubi paih hana deuh. Tinggai dudoe alah beuh dia. Droe jih meulakée beuh hana geubi. Meunyoe hana tabi, nyan rata sagoe teupeu di gob hana tabi. Dudoe meurôh dia geubi. Nah, nyan itamong lam kategori idza. Huköm meulakée jih hareuem, meunyoe geujok hanjeuet teurimong lagée likot. Wa amma idza kana yas'alu syakhsan muayyan, dan adapun apabila meminta ia akan seseorang yang meuteuntée, hana mungken talakée keu ureuëng lam ramé-ramé. Hana teujeuet droe, ma kiban cit. Hai, hom mi pokok jih meunyoe kulakée. Até dua aku mantong. Meunyoe tameulakée bak ureuëng nyang muayyan, cit bak gobnyan talakée. Nyan cara jih, fayambaghi alla yasraha, maka sepatutlah bahwa jangan ipeusareh ia. Nyan bék jak lakée ureuëng nyan seucara sareh. Bék gamblang talakée. Neubi hai. Nyoe bak droe kulakée neubi hai. Bék langsong, bék sareh talakée. Kiban cit? Ha. Bal yu'arridu ta'ridan yabqi lahu sabilan ila taghaful in arada. Ha, tetapi disindir ia akan sebagai sindiran yang menyisakan ia baginya akan jalan kepada pura-pura lupa, kepada melupakan, mengabaikan. In arada, jika berkehendak ia. Jadi bék talakée secara langsung. Kiban cit cara lakée jih? Cara lakée jih, talakée deungon kode-kode alam. Ya, kode-kode gitu. Man pat beda talakée langsung ngon talakée kode-kode? Meunyoe takode-kode, na teusisa jalan bagi ureuëng nyan untuk pura-pura hana teupeu, untuk geuabaikan. Seuban tapeugah kan, ka tapancing bacut ju. Ha, ka tapancing, ka tapoh sampéng. Taeu lheueh tapoh-poh sampéng hana teupoh cit. Tanyoe ka hék tapeugah tanyoe. Nyan teugeusambong ka geupeugah bah laén lom. Nyan tanda geukeuneuk taghaful. Nyan bék that takarat lé. Bék that takarat lé. Nyan tanda bahwa gobnyan tateukeudi pun geubi keu geutanyoe kon an tibi nafsin. Kon karena ketulusan. Ha. Jadi, bék lakée langsung, meunyoe talakée bak ureuëng tertentu nyang meuteuntée, nyan bék lakée langsung, tetapi ta'rid. Tetapi lakée dengan sindiran, kode. Supaya tinggai jalan, tersisa jalan untuk geualihkan pembicaraan. Sabab meunoe kan, meunyoe ban takode, meusti gobnyan cit geukeuneuk bi. Meuseu geukeuneuk bi akan geurespon secara serius, ya. Geusambong lom ata nyang peugah nyan. Meunyoe hana geukeuneuk bi, kan geupeugah bab laén. Itu paling-paling dia peugah, dia tanyong ka dia peugah. Ya, hai jeuet insya-Allah, itu tak. Hai singoh na jadi tajak keudeh. Nyan bèk lé tasambong ka tabunoe. Nyan tanda ka geukeuneuk taghaful. Taghaful nyan macam-macam. Hana meucéh taghaful nyan hana meucéh gara-gara kriet. Kadang-kadang kheun, i gobnyan teungoh hana. Tapi hana geupeugah hana bak geutanyoe. Atau kheun na, tetapi na hajat laén, i gobnyan hajat droe geuh laén nyang leubeh peunteng. Sehingga geutaghaful. Karena meunyoe geusambong lom ata nyang tapeugah lé geutanyoe, sementara i gobnyan hana ngon geubantu tanyoe, nyang na dudoe keu khek geutanyoe. Abéh baterai-baterai teuh bak tapeugah, hana sit dudoe. Maka geuh juga karena gobnyan bijaksana, keu geukoh ju, wah, nyan, enteuk na cara keudroe. Galih yoh laén. Nyan tanda bahwa pada saat tanyoe meulakée nyan, yak bék khek tanyoe gobnyan geuhindar deungon geualih topik, deungon geualih topik, berarti gobnyan na persoalan laén nyang kadang-kadang hana memungkinkan pada saat nyan gobnyan geubantu geutanyoe. Ha, meunan. Jadi bék langsung. Fa idza lam yataghafal ma'al qudrati alaihi, fadzalika raghbah. Maka apabila tidak mengabaikan ia beserta kuasa di atasnya, maka bermula demikian itu karena kegemarannya. Wa annahu ghairu muta'adzin bih, dan bahwa sungguhnya itu tiada tersakiti ia dengannya meminta. Lheueh takode, dudoe geurespon deungon gét dan geubantu teuh. Nyan watée geubantu, watée geupeunuhi peue nyang talakée lé geutanyoe, nyan tanda bahwa geupeunuhi nyan karena raghbah, karena memang nyan sinan niat droe keuneuk bantu tanyoe, dan gobnyan tateukeudi pun hana ngon geubantu, hana teusakiti, dan ata nyang ka meuseuna geubantu, ata nyang geubantu nyan, nyan gobnyan hana geupandang sebagai beban bagi gobnyan. Jadi meunyoe geukeuneuk abaikan, na cara mantong geuabaikan. Tetapi watée geurespon nyan tanda bahwa memang gobnyan na keinginan droe geuh untuk geubantu geutanyoe. Ya, meunan. Hana lagée nyan. Jadi bék tatai. Wa yanbaghi ay yas'ala man la yastahyi minhu law raddah. Dan sepatutlah bahwa meminta ia akan siman yang tidak malu, tidak jadi malu ia daripadanya, law raddahu, jikalau menolak ia akannya, au taghafala anhu, atau mengabaikan ia daripadanya. Oleh nyan sepatut jih, meunyoe tanyoe meulakée bak ureuëng, talakée bak ureuëng nyang meunyoe itulak atau diabaikan, bék jeuet keu malée gob. Ha, tabuka ceulah. Meuseu jih na, meuseu bak ureuëng nyang takeuneuk lakée nyan jih na alasan droe untuk saat nyoe han jeuet ibi keu geutanyoe. Beuna ceulah jih untuk isampaikan ata nyan. Meuseu takira-kira, ureuëng nyang talakée nyan malée ngon geutanyoe, meunyoe bak geutanyoe, meunyoe tanyoe lakée langsung, han dijeuet peugah. Nyan bék talakée langsung. Han jeuet meulakée bak ureuëng nyang malée meunyoe geutulak. Jeuet keu malée geuh nyan meunyoe geutulak. Sehingga teungoh han geujeuet meurumpok piléh geutanyoe malée geuh, han sang han geubantu, han sang han geubi. Atau meunyoe geukeuneuk abaikan lagée nyan cit. Jadi bék sampai malée ureuëng nyan. Sehingga han jeuet meulakée bak ureuëng nyang meunyoe geutulak atau taghaful atau geuabaikan jeuet keu malée geuh nyan. Pakon? Fa innal haya minas sa'il yu'dhi. Karena bahwa sungguh malu daripada orang meminta itu menyakiti. Sebab ureuëng nyang malée ngon geutanyoe, watée talakée hana ngon geupeunuhi atau hana geupeunuhi atau han jeuet geupeunuhi, nyan jeuet keu sabab malée gobnyan. Kama anna riya ma'a ghairi sa'il yu'dhi. Sama cit sebagaimana barang bahwa sungguh riya beserta selain ureuëng nyang meminta itu menyakiti ia. Meunyoe talakée bak ureuëng nyang malée ngon geutanyoe, watée geutulak, nyan meunyoe geutulak jeuet keu malée gobnyan. Nyan peudeh. Menjadi beban bagi nyan. Saban cit, meunyoe ureuëng nyang talakée nyan, roh talakée keu gob nyang meunyoe hana geubi, meunyoe geutulak atau geuabaikan malée ngon gob. Nyan menjadi adha cit, menjadi beban cit bagi ureuëng nyang tersakiti cit. Jadi, talakée langsung, meunyoe geutulak atau taghaful, tersakiti gobnyan, nyan sepatut jih bék talakée. Sama cit bék talakée ikeue ureuëng laén nyang meunyoe geutulak permintaan tanyoe, gobnyan malée geuh ngon ureuëng laén. Malée ngon ureuëng laén bék, malée ngon geutanyoe nyang meulakée pih Pih bèk. Jadi, jaga kondisi nyan. Nyan meunan sikap nyang paling ideal. Nyang ka phôn kajian. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihi marji wal ma'ab.